Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom bai phlai tong thou. Tini le chung simo dei khe bosi kta se. Bosi 2000, bosi 24 no chung bera ye, bosi 2000, bosi 25, bo bosi kta poila sal chung mai mi sei. Are mi skang thele Kchusoyang Isor no se uchih khakchangmo mai yaphaih ou, chung no bo sal kaham, jora kaham, bosi 2000, bosi 25, bo sal pho chung no mthoih ri mi. Lainai bosi ro chung no kraoh kaham khe ye Kchusoyang Isor tuithe tuimo panda wo skang thele Kchusoyang Isor no se uchih khakchangmo ma samai ou. Akhe nrao joto no bosi kta ni aini khaphang khakchangmo bai khe nang no ang chubai la ou. Tini chung Isor ni kautma chung salaigra ma le, are chung Christian chung khathoinai rao chung khupor kaham sakhouh ni chung khabahchalai ou. Are mi chung sima le chung khupor kaham sa ni chung khabahchamo dei, tma khupor kaham, tma kauthai no chung, Isor ni kautma khupor kaham no chung sakhouh nai. Tma gospel no chung sakhouh nai, tma kauthai yag nai. Bo ni kautma tei chung salai na. Are mi tini kautma le bari important se, are mi nang no ang kaba wo yaphang chiyom chu dohthoh ri ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Are chung si ou, chung joto chung khathoinai rao le khupor kaham chung sakhouhlai ou. Akhe chung khupor kaham sakhouhmo, abo kauthai le tma phi sing khe, chung bisiba chung salai ou, Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo. Akhe saltham sal khe bung kthoi no mchemi ye chung bahchamo. Je bung no khathoinai le tuikhouhmo se mai ha, abo pap ni tuikhouhmo se mai ha. Bo kautma no chung salai ou. Nai di ro chung sima, bo kautma le, Isor ni kautma kaham no, Jisu Khristo ni khupor kaham no. Bo kautma no chung sabo sakhouh nai no. Bo se ro chung sima, tre keha chung dalao se nai nang ou. Tre keha khupor kaham chung dalao se nang ou. Khupor kaham ni basic concept le, tre keha tong ou. Kema khupor kaham le bo no Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo no. Chini pap joto mo bung Kalbari kros wo thoi ye bung tuikhouhmo bo keha khupor kaham no, je bung no khathoinai rao le, je bung no yachaohnai rao le tuikhouhmo no mai ha. Bo keha khupor kaham no. Chung sani nangmo kautma. Bo se bo ni loge loge chung tre keha kautma kaham chung sani nang ou. Bo chung Christian chung khathoinai rao abo kautma kaham no chung bera se tong ou. Nai di abo kautma kaham le Jisu Khristo bung purthimbi tongna pho bung sakhouh nang ou. Bung se sakhouh nang ou. Imi abo kautma kaham no chung bera nai ya. Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo ni kautma kaham loge loge wo abo kautma kaham pho chung thepha se nang ou. Chung Christian chung khathoinai rao chung basic concept no chung si ya, khupor kaham ni basic concept. Himba chung Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo ma chouh ni chung sakhouhlai ou. Ami phai di tini chung salaigra na, abo tre keha khupor kaham chung dalao se nangmo ma. Abo kroima khupor kaham le tma phi khe, Jisu Khristo bsaoh se bung no purthimbi tongna pho bung sakhouh nang ou. Nai di ro chung sima, Jisu Khristo bung purthimbi tongna pho le kma kautma kaham no bung le saphi. Bung thoibu thoiphi ya kho ne, Jisu Khristo purthimbi tongnang phuh le bung thoibu thoi ya khou, bung thoimo ni kautma kaham pho se kroi khou ang phuh le. Ami Jisu Khristo bung purthimbi berai nang phuh le kma kautma kaham no bung sakhouhphi tong. Kma khupor kaham, kma kauthai khupor kaham no bung sakhouhphi. Phai chung Bible kautang pho no chung phalaigra na. Mark bsung 1 ni tang 14 ni tang 15. Johon no rom yagpai ye Jisu Isor ni kautma sakhouh dei sakhouh dei Galili ha wo phai ha. Bo are hing ye kautma sakhouh ha, Sal le pungphai ha, Isor ni ha tuiphai yag naima le sampha sa ha. Bkha pherao srasi di, akhe Isor ni kautma kaham no khathoi srasi di. Nai di ro chung srai khe mai ha na. Abo tre keha khupor kaham le tma phi? Bkha pherao srasi di. Tma bai bkha pherao nang mi sing khe nai di ro chung mai ha, Isor ni ha le tuiphai yag naima souhphai ha. Isor ni ha tuiphai yag naima le sampha sa ha. Bkha pherao srasi di. Akhe Isor ni kautma kaham no khathoi srasi di, are ou. Nai di ro chung mai ou ne. Kema chung sima le kma repent. Chung bkha pherao mani kautma no sa ou. Tma bo panda wo hing khe Kingdom of God hing ou. Isor ni ha le souhphai ha. Abo Isor ni ha souhphai tongmo panda nrao repent khe di, akhe nrao abo kautma kaham, abo gospel no nrao khathoi srasi di, are ou. Ami ro chung uaingsouhma le kma nai di, Isor ni ha ni kautma kaham no chung sakhouh nai nang ou. Isor ni ha ni kautma le tma sing khe, Kchusoyang Isor ba Jisu Khristo waiha le ro purthimbi yo bung raja cháphai nai se. Bosi saisa bung ha tui nai se. Abo ni kautma kaham pho chung khathoinai le chung sakhouh nai nang ou. Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo, Jisu Khristo no yachaoh lamo ni deing yo, pap ni tuikhouhmaimo ni deing yo se abo Isor ni ha, Kingdom of God hing ou. Isor ni ha rao purthimbi wo le nuh phai nai se. Aro mai se nai baoh panda wo se chung repent khe ye Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo se abo Isor ni ha wo chung kláising nai. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, bo Isor ni ha ni kautma no le chung sakhouhmo chung bai ya. Sakhouhmo chung bai ya. Nai di, Jisu Khristo le bung purthimbi tongnang phuh wo thoi ha ni jora se bo Isor ni ha ni kautma, Kingdom of God ni kautma no se bung le sakhouh ou. Tre Bible kautang pore pho chung mai ou. Luk bsung 14 ni tang 23, aro pore pho chung mai ou. Isor ni ha ni kautma kaham no se bung le sakhouh nang ou. Akhe mangthoh phi ya, Luk bsung 18 ni tang 1ma, aro pore pho no chung mai ou. Jisu Khristo le Isor ni ha ni kautma kaham. Ro purthimbi yo waiha le Isor ni ha ongphai nai se. Kingdom of God, bung ha tui ye bung raja cháphai nai se. Abo ni kautma kaham no se bung buai buai, bar bar, bung purthimbi tongnang bung prochar khe nang ou. Bung prochar khemo le bo kautma se. Nrao bkha pherao sasi di, repent, nrao bkha pherao di, nrao pap tongmo kose phai di. Isor ni ha le sampha, Isor ha tuiphehmo le sampha, abo kautma kaham, bo gospel no nrao khathoi di. Amangthoh phi aro chung uaingsouhma, Jisu Khristo bini sichu no thongmo pho bo kautma no. Jisu Khristo bung purthimbi tongnang pho, sra ni bsing yo bini sichu no bung khupor kaham bo panda bung hoih ou. Arphuh pho kma kautma kaham no sanai, Jisu Khristo bini sichu khrouhchingnai no bung sakhouh khnari ou. Phai chung Bible kautang pore chung khnalai gra na. Mathai bsung 27 ni tang 7. Akhe nrao thanng dei thanng dei bodei kau no sakhouh di, sorgo ha le souhphai ni si de ha hing ye. Nai ro chung kma mai. Jisu Khristo bini sichu rao no thohoih mi se. Nrao thanng dei thanng dei nrao kautma kaham le tma no sakhouh nai hing si khe, sorgo ni ha le souhphai ha. Kingdom of Heaven, Isor ni ha le souhphai nai ha, sorgo ni ha le souhphai nai ha, abo le Isor ni ha le souhphai nai ha. Bo baoh ha se. Imi chung uaingsouhma le kma chung important chung di nangmo le kma hing si khe, bo Isor ni ha pho ro purthimbi yo souhphai nai se. Bo pho important, bo pho nangthouhmo ma, khupor kaham se. Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoi ye chung no tuikhouhmo ni loge loge se Isor ni ha waiha le purthimbi yo tuiphai nai se. Aro bsing yo kláisima no Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo. Bodei khe ma kautma kaham, bodei ma gospel no chung sakhouh khe se, chung khupor kaham sakhouhmo le souhplung ongsouh nai. Souhplung ongsouh nai se. Chini asa ma le bo Isor ni ha wo chung pho mai se ma se. Ro purthimbi yo waiha bung bosi saisa ha tuithimo chung pho tong se ma. Jisu Khristo bai khakchanglai ye, khabahchalai ye chung Isor ni ha wo tong se ma. Abo sorgo raijo pho chung Isor bai pal baha khe chung tong se ma. Abo ha, abo bsing yo chung klái se ma se Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo. Abo ni deing yo se chung abo ha wo le chung tong se mi nai. Bo se khupor kaham kplung ongsouhmo ma le. Akhe mangthoh phi aro chung se ma, Jisu Khristo bung thoipaimo ni yakgu wo je bung kthang khe bahcha phuh pho, bung kma kautma no sakhouh phi, bo Isor ni kautma no bung le sakhouh nang phi ou chi. Isor ni ha ni kautma kaham no no bung le sakhouh nang phi ou. Phai di chung Bible kautang pore chung khnalai gra na. Samung bsung 1ma ni tang 3ma. Bung bini brouh rao bai bung thoipaimo ni yakgu wo pho nuh yagphai ye, bung kthang ongphimo no phnuhnang ye, salkulnoi thaoh ya se bung brao bai tongnang ye, Isor ni ha ni kautma no sanang ha. Nai ro chung kma mai, Jisu Khristo bung thoipai phuh ni kautma se, thoi ye bahcha phuh ni kautma se. Bung gbangma ro, bro chung nuh ou ne, salkulnoi thaoh ya se bung tongnang ha hing sao. Salkulnoi thaoh ya se bung ro thoi ye bahchapaimo yakgu pho bung tongnang ha. Akhe kma kautma no sanang phi, Isor ni ha ni kautma se. Isor ni ha ni kautma, Kingdom of God hing ou. Abo ni kautma no se bung le buai buai bung le sakhouh nang, kthang tong phuh pho, thoi ya khon skang wo bung Kalbari kros wo thoi ya khon skang pho, Isor ni ha ni kautma no, thoipai ye uchih bahcha phuh pho, bung Isor ni ha ni kautma no bung sakhouh nang. Emi chung uaingsouhma le kma. Khupor kaham le knoi kau. Jisu Khristo chini panda wo Kalbari kros wo thoimo. Chung pap ni baoh panda bung Kalbari kros wo thoimo. Je bung no khathoinai le, abo pap ni tuikhouhmo mai nai. Akhe mangthoh phi ya, Isor ni ha ro purthimbi yo waiha le tuiphai nai se. Isor ni ha waiha le ro purthimbi yo nuhphai nai se. Aro kláisoingma no Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo. Bodei khe chung khupor kaham bo knoi no chung sakhouh nai nang ou. Nai di ro chung sima, Jisu Khristo ni sichu rao pho, bo knoi ni khupor kaham no brao sakhouh nang ou. Philip pho bo kautma kaham, Jisu Khristo thoimo ni kautma bai, akhe Isor ni ha ni kautma, bo knoi ni no sakhouh nang ou. Phai di chung Bible kautang pore chung khnalaigra na. Samung bsung 8 ni tang 12ma. Himba brao Philip no Isor ni ha ni kautma kaham no, akhe Jisu Khristo ni mmung no sakhouhmo khna khe, broi chla khathoi ye baptisma laphrung ha. Nai di ro pho chung kma mai, Philip kma kautma no sakhouhphi tong se khe ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Isor ni ha ni kautma kaham no, akhe tre ka khebu Jisu Khristo ni mmung no sakhouhmo khna khe, Jisu Khristo ni mmung no, ba Jisu Khristo thoimo ni kautma kaham no, akhe Isor ni ha ni kautma kaham knoi noi ro chung mai ou. Knoi noi chung mai ou. Are mi chung uaingsouhma chung khathoinai rao, chung khupor kaham chung sakhouhmo ma le Jisu Khristo ni kautma kaham no chung sakhouh nai no bung thoi ye bahchamo ni. Amang thohphi ya Jisu Khristo le taoh wo ro purthimbi yo bosi saisa ha tuiphi nai se. Isor ni ha nouh phaiphi nai se. Hingmo ma kautma kaham pho chung khuisi nai nang ou. Chung zai ong ni nang ou, hingmo ma chung nang ou. Akhe ma thohphi ya Sadhu Pol pho bo knoi ni khupor kaham no bung sakhouh nang ou. Phai chung Bible kautang pore chung thalaigra na. Bung Isor ni ha ni kautma no sakhouh khnari ou, akhe Chubagra Jisu Khristo ni kautma no bukha kraoh khe, mungha khasto kroi khe phrung ye tong ou. Nai di, Sadhu Pol pho kma kautma no sakhouh tong, ro chung srai khe pore khe chung mai ha na. Keha ma chung mai ha Isor ni ha ni kautma kaham no sakhouh khnari ou, are sa ou. Keha ma le bung Isor ni ha ni kautma se. Chung joto Isor ni ha ni bsing yo chung Jisu Khristo no khathoimo dei chung souh nai se. Hingmo ma kautma kaham no se Jisu Khristo ni kautma kaham bai akhe Isor ni ha ni kautma kaham, bo knoi noi no brao le sakhouh nang ou. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di. Chung khupor kaham chung brekhe sa nai, kma kautma no sa nai. Keha ma le, Jisu Khristo chini baoh panda wo, chini pap ni baoh panda wo bung le achai phai ye, akhe Kalbari kros wo thoi ha. Chini joto pap no bung le osok keha bai khe se bung le mungdali ri na ha. Je brouh no yachaoh la nai, je brouh pap kose ye abo joto rao no yachaoh la nai, khathoinai, brao le tuikhouhmo mai ha. Akhe abo mangthaoh ya. Isor ni ha wo se brao le ma thanng nai ha. Abo Isor ha abo purthimbi yo bosi saisa ha tuimo pho kláising nai. Khe mangthaoh ya sorgo raijo pho Isor bai pal khe ma tonglai nai. Bo kautma kaham bo knoi noi se chung khathoinai rao le chung sakhouh ni nang ou. Chung sakhouh ni nang ou. Nai di, mangthaoh phi ya chung siatma. Chung le salboi sal chung Probhu phrungmo ni prarthana wo le Isor ni ha ni kautma no chung le sa ye tong ou. Isor ni ha ro purthimbi yo ongphai di. Ongphai di hing se chung le salboi sal wo ba chung kuare nouh wo hahboi yo chung Probhu phrung no prarthana khe khe, chung bodei khe chung prarthana khe tong ou. Chung bodei khe prarthana khe chung mai ou na. Nini ha ro ongphai si thou hing ou. Nini murju bai kchuha wo ongmo dei ro ha wo pho ongphai si thou. Chung brekhe Probhu phrung no prarthana khe, nini ha ro ongphai si thou, are hing ou. Isor ni ha ro ongphai si thou. Nini murji bai kchuha ongmo dei ro ha wo pho ongphai si thou. Isor ni murji kchuha ongmo dei ro purthimbi yo ongphai ma. Isor ni ha, Kingdom of God, ro purthimbi yo ongphai ma. Abo ni kautma se chung uaingsouhma chung se. Jisu Khristo se phrung ri mi sei. Jisu Khristo je chung khathoinai rao no, ba bini sichu rao no, bo Probhu phrungmo ni prarthana le phrung phi no. Ro ha wo ongphai si thou, nini ha ro ha wo ongphai si thou, kchuha wo nini murji ongmo dei, ro ha wo pho ongphai si thou. Are hing se Jisu Khristo chung no phrung ye phi no, abo phrungmungma no no, abo uaingsouhma no no, chung pore nouh hahboi chung Probhu phrung no prarthana khe boi yo chung sa ye ma tong. Are mi chung uaingsouhma le kma. Abo Isor ni ha. Isor ni ha le taoh wo ro purthimbi yo nouh phaiphi nai se. Hingmo kautma kaham no, abo kauthai no chung sakhouh nai nang ou. Phai di chung zai onglai na. Abo kautma kaham bo panda wo, abo ongphaimai bo panda wo chung zai chung onglai na. Hingmo ma kautma kaham chung sakhouh nai nang ou. Akhe mangthaoh phi aro chung sima, bo Kingdom of God, bo Isor ni ha ni kautma no le chung knoi khe chung bchimai ou. Knoi khe bchimai ou. Keha ma le tma hing sing khe invisible Kingdom of God. Chung mkoih bai khe nuhmai ya ma. Tre ka khe bo visible. Chung mkoih bai khe nuhmaimo khe Isor ni ha no chung nuh nai se. Keha ma no chung salai gana, Isor ni ha no chung nuhmai ya khe ma le, taoh ro purthimbi yo ong tong song ha. Isor ni ha le ro purthimbi yo nuhmai ya ma khe se ro purthimbi yo chole tong song ha, ong tong song ha. Kingdom of God le ro purthimbi yo ong tong song ha. Abo le brekhe ong tong mi sing khe, je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao thing yo, brao ni khaphang wo se Isor ni ha le ong tong song ha. Ma mi sing khe nai di, chung Bible por khe chung mai ou na. Chung Jisu Khristo no gbanai rao le, chung le bung bai pal phola wo thanng ha ong song ha. Phai chung Bible kautang pore chung khnalai gana. Dophaima Korinth sung 16 ni tang 17 bai tang 19. Himba Chubagra bai gbanai brouh le phola wo bung bai thangha ong mi se. Nai di ro chung kma mai. Chubagra no Jisu Khristo no gbanai le ba Jisu Khristo no khathoinai rao le Jisu Khristo bai khe phola wo thangha se ong song ha. Isor ni ha le abo brouh ni khaphang bsing yo se tongphai mi song ha. Isor ni ha nuhmai ya bo. Nuhmai ya ma Isor ni ha le abo brouh thing yo se tongphai mi song ha. Abo no chung ta chiskuh chung pore khe mai ou. Nrao ba nrao ni bsaoh no Isor ni thing maimo Phola Kthar ha tongmo kuarenouh nuh hing ye si ya de? Nrao le nrao sasaoh ni ya. Nrao le nrao sasaoh ni ya, nrao thing le Phola Kthar ha tongmo kuarenouh se. Nrao ba bo no si ya kho de? Isor ni ha le chini khaphang bsing yo se ongphai ye tong ha. Abo le nuhmai ya. Je brouh khathoinai, je brouh gboima khe Jisu Khristo no yachaoh lanai, abo tei sa di, abo number one gospel. Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo no je brouh yachaoh lanai rao, brao ni khaphang wo se bo Isor ni ha, Kingdom of God, Isor ni ha le ong tong song ha. Nuhmai ya ma. Jan jan saohboi saoh jan ni khaphang wo Phola Kthar ha tongmo kuarenouh. Phola Kthar tongphaimaimo zaga, Isor tongphaimaimo zaga, Jisu Khristo tongphaimaimo zaga khe se abo bukha wo le Isor ni ha le ong tong song ha. Nuhmai ya ma se. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou. Chung le Jisu Khristo bai phola wo chung le thangha ong song ha. Akhe mangthouh phi ya, Jisu Khristo ni mokan rao sei are hing ou. Phai chung Bible kautang pore chung nai gana. Dophaima Korinth song 16 ni tang 8. Nrao ba nrao ni bsaoh no Khristo ni bsaoh mokan rao hing ye si ya de? Ro pho chung srai khe ma. Nrao ba si ya kho de taoh phung tong kho? Paul sa ou. Nrao le abo Khristo ni mokan rao se. Jisu Khristo ni part of the body se chung le. Jisu Khristo ni part se keha, mokan keha se chung le. Jisu Khristo bai mi chung le thangha, phola wo chung le thangha. Jisu Khristo se aini khaphang wo raja chá tongphai mi. Bini ha se aini bkha bsing yo ong tongmo panda no chung le phola wo chung le thangha. Akhe Jisu Khristo ni keha mokan se le. Bo no chung uaingsouhma. Abo no chung kehama Isor ni ha le chung khathoinai rao thing yo no ong ye tong ha. Chung khathoinai rao thing yo abo Isor ni ha le chole tongmo mthaima song ha. Akhe mangthouh phi ya chung sima knoima le, Isor ni ha nuhmaimo khe chung nuh nai se. Abo le tma hing khe teibo chung salai ha. Jisu Khristo bosi saisa aro purthimbi bung ha tuiphi nai se. Ha tuiphi nai se. Aro panda chung uaingsouhma le kmanai di, abo Jisu Khristo ha tuiphimo wo chung pho mai se nai. Chung phola wo chung zai onglai na. Abo Jisu Khristo no chung yachaoh la na. Chung bung no yachaoh lanai rao, je brouh bung no khathoinai rao, brao no abo Jisu Khristo nuhmaimo khe bung ha tuiphimo. Kingdom of God. Jisu Khristo million kingdom pho no hing ou, bung bosi saisa ha tuiphimo. Chung klái se ma le, skangther wo sasaoh ni bkha wo Jisu Khristo ni ha khenai rao, Jisu Khristo ni brouh yachaoh lanai rao, phola wo Jisu Khristo bai khe thangha ongnai rao, Jisu Khristo ni mokan ongnai rao, Phola Kthar ha tongmo kuarenouh khe sasaoh ni khaphang wo khenai rao, sasaoh ni khaphang wo kuarenouh khe ye Phola Kthar no zaga ri tongnai rao, brao no abo Kingdom of God, Jisu Khristo bosi saisa ha tuimo millennium kingdom pho klái sing nai. Are mi chung sima kma phai di. Chung bo bosi kta wo chung uaingsouhma le kma. Khupor kaham chung brekhe sa nai. Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo ni kautma kaham pho chung sakhouh nai. Isor ni ha ni kautma kaham pho chung sakhouh nai se. Ro purthimbi yo Jisu Khristo waiha le ha tuiphi nai se. Ha tuiphi nai se. Aboro chung klái sinai rao panda wo, Jisu Khristo bai khakchang khusi khe tong tong smailai rao panda wo, phai di chung Jisu Khristo no chung yachaoh la na. Chini pap tongmo no chung bera bi ye Jisu Khristo no chung khathoi na. Jisu Khristo no chung khathoi ya ong mi sing khe, chung le bera bai poing no bung skaoh phai phuh wo poing se ong nai. Tong kekto zaga wo kláisingmo ni jora se ong nai. Je brouh Jisu Khristo no khathoi ya rao le, abo horma sasu wo se kláising nai. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di. Chung khupor kaham no chung kma sa nai, bo mung ni no chung sa nai, akhe abo mung ni no chung kha pho khathoi nai se. Nai di, sathaohmo kautma le tma sing khe, Bible kautang keha pore se, ang bo kautma no mthaoh nai. Phai chung Bible kautang pore chung halai gra na. Khruhsplomo bsung 3 ni tang 20. Nai di, ang le doka wo se bahcha ye busa tongphai ha. Keha se aini khorang no khna ye doka phiao sing khe, ang bini thing yo hahsoing ye bung bai chálai nai, akhe bung pho ang bai chálai nai. Nai di, Jisu Khristo le kma kau sa tong. Ang le doka wo se bahcha ye busa tongphai ha. Nrao ni bkha wo aini ha khe ni, Isor ni ha khe ni, Alada ni bkha wo se doka touhsa tongphai mi se. Nrao se phiao ye la sing mi sing khe, ang bini bkha wo zaga mai ye, bung bai pal ang khakchang ye khusi khe chásmailai nai. Are chini doka no chung phiao nang nai, chini khaphang ni doka no chung phiao nang nai. Bung no yachaoh lamo mano. Jisu Khristo chini bkha no se nai ou. Chini bkha wo se doka busa phai ou, touhsa phai ou. Khupor kaham samo di, abo khupor kaham samo le tmai se khe, brouh ni bkha wo doka touhsa tong no. Touhsa tong no. Je brouh abo no yachaoh lanai rao, abo khaphang ni doka no phiaonai rao, khaphang kha kthar bai khe sasaoh ni bkha no doka phiao ye Jisu Khristo no nouhthaoh lasaonai rao, brao se tuikhouh mai nai rao le. Brao ni khaphang wo se Jisu Khristo ni ha, abo nuhmai ya ma Jisu Khristo ni ha le souhphai ha. Nuhmai ya bo le. Himba waiha ni jora le chung nuhmaimo wo pho no Jisu Khristo ro purthimbi ong ha tuiphai nai. Aro no kláising nai je brouh khathoinai rao le. Are mi chung uaingsouhma le konai di. Kautma kaham le bo chung muni no tui ye chung sakhouh nai nang ou. Bo sakhouhmo khe se chung kautma kaham sakhouhmo souhplung ong nai. Are mi nrao mchinai asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe-mo bai chámo jora wo chung no mchimai nai bai, akhe samung wo phramai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe di thou. Khakchang.